haste hayongni koktoma nai tongnai rongke shawai mambanya mia Kerala ni kaisa district wayanad district ajagao kotorma khe landslide kha 2-3 bar landslide phaikya hake kwbangma borok langma arikha kwbangma borok nok nijini kmabaikha landslide buti hingake pahar porbot kotor hapung hatai kwakmani watui burung wawi hake amkha hapung hatai kwagi phaibo omoni bising tui bai baksa kochogui phaikya hake je a area o tongnero kwbangma sak dera bakha 150 jon borok langma chokha hake kwbangma injia rok ungjak dukhumanjak tei kwbangma kmajak rok bo tongoi hnoi jung koktomani bising tui shawi mangkha taio thaingkha kaisa tourist place jaga hake union minister ni bising tui 145 crore Kerala government no rang rejakha tuma hanmale 200 family o landslide ses khlairi rikha tai o landslide mani bagi 5000 ni sai bisik pano hospitalize ingjak hake belai kheno kirima singsa sana thanga ka omo tabu waisani ko gya Kerala o je amti khe wate ingi landslide ingmani haktor ni bising landslide ingmani percentage nanya thanga ke Kerala ono bisik nei chung shawi mano koktomani bising tui hake rescue team ro tabuk bo kmajak borok rongno rotugui tongo omo belai kheno kirima singsa landslide ingkha horo barata duita rogose landslide ingu thui tongmani jora o hake belai kheno kirima singsa mo omo natural ni bagbe da omo amti ang na unnatural ni babe tuma hinmale chini borok moni suni kwbangma samong hamya khlaimani bagai tabungni je kwbangma natural lok nosto ngui tongo nijini sujug subida ni bagai jung nature no busuke nosto khlai tong amo chini bagai no hamya hapung hatai kuchuk jung development ni bagai nok slamu lama slamu hawa khago bo phangtano hake a har wakage lama slamui ha bisingti ha korti lama slamui ro amti hingake burung wati phaike ba haba kwaksinani ble amoni bagana development ek kaham ek hamya hake tinin video amsung no video na sajakala ki te channel no subscribe khlai di bell icon bo click khadi amsung no tinin video hambai।